iti tunggal pitik ki puso. Ada guru-uray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Masaya at agtulpos kamat laangan, Romalia. So nga saan nyo kuman akaguran ni Cardo Tatang? Oray driver lang iti boss. Kinabaalan na nga insaka di pa nagtuloy ko anagadal. Si kantumat kamay, agad-adal ka iti kolehiyo ite, sanay ki nobyo ka iti may salang a driver. Tatang oray kat driver lang ni Cardo. Nagawa mat. Iraprapin na pa'y tagtalon tapno sang min agatangon ti bagas. Kan adapay talento na. Nalaing ag-drawing. Adong estudyante ti agpatpatulong ken kwa na. Kwartamot day chay tatang. Ikalantagamlaw na iti asawam. Inayat ko ti si bubukal a kinatao ni Cardo Tatang. Nalaing iding aginom iti nasangar. Managsigarilyo pa ngam adun ti nagbaliwan na tatang. Pudno matagiti bagbagam. Ngam di mo ammo no anya ti pagbaliwan na into nagtrabaho. Amok na anya ti pampanunutan nyo. Nagtulag kami kini Cardo. Aging nga awan pa'y anak mi, agtinulong kami tapno makaurnong kami para iti masakbayan mi. Okay, nagbiyahe manan nga raw. Wan tatang, iso akanayon ngagmaymaysak, ije bala iti rabii. Tari na biimat, ti biyahe na. Manmanulang asan ngagbiyahe. Ay na, masya nakagkin ko na takanayon ang mapuyatan. Ano usan na, tatay tamot ti kinayad na. No, apay asaan nga, inasman tinagadal. Iso nagtong palang iti driver. Driver pa iti boss. Kapilitan nga agbiyahe, ari na bie. Kasang sangpot na pa'y lang, aginom ka iti nasangar. Kanong kunak man nawing sadang ti nagbisyo. Basit laeng. Ay, maiknak nga ron ti kapsot ko. Kapo iti bannog kan puyat. Nanganak pa iti balot. Ay, kaasi ka mat. Uray ta, agturpusak ton Cardo. Agsapulak to adagos iti pagtrabahwak tapno matulungan ka. No mabalin nga, uray mamitlon tulangan, iti makalawas nga biyahe ka. Masapol arin na bingag daya, Rosalia. Awan ti extra driver mi. Ngam kinapod no na, papampannog kan mauumakon. Uray ta damat basit ornong ta. Barang umanay da di apagkinag tamangalak manitiban apag-arkilak. Ay, nasaysayat nga paiso. Ay nga mong kaano ti planom apanagikat. Kinapod no na nakapagpakada ako niti akin ko kay ti boss. Sakbay ti kaaldawan ti panagturpos mo, agikat akon. Ay na maragsakan akong launay. Rinabiing amin ngawan kay ti abay ko. Mabalin, rinabiin tulat taasaan tangag kaida. Nang runa no napigsa ti biyahe. Ay, day talang agpaiso. Ti pangetak lang nga madaan iti bukod ko anugan. Kabukbukodak ti garawak ko. Pudno day ta. Urayan niya ti mapaspasamak iti biyag ta. Laglagipon ko ma. Saan to ang maumat ti karikan sa kata? Agyaman aklawanay, Rosalia. Ay-ayatan ka. Iso nga idinagungat niya tatang mo, nga doon napasamak ka data, katagad-adal ka pa lang iti kolehyo, inkarig iti bagig, tun uyak tinatungday nga arapaap mo. Lagi din ako sino tumawag kanyak. Sikamat gam, Jonah. Haron, kailiw lang ka din na yan? Nabayag ngagpaisun ti bakasyon mo dito Australia. Kuna ka ditakan ngag yan. Kailiw ka lang unay. Natakal ako maitisangok, kaya't kangarap mo ba? Tulog ka dito babae. Harold, ada ka kadipay dita? Wala dak dito. Kita dagiti papeles nga hindi so ti sekretarya iti ilamisaan ko. Nagpakada nga ng kanya nga gikatan. Tag-apply ka nung nga abroad. Apag iso, agawid ako ni Tiday di Alawas. Aga-playak to a sekretarya.
Naangaw ka talaga, Jonah. Nagdakkel ti kumpanya dagiti dadakkel mo. Sa agtrabaho ka, a sekretarya. Kablaawan ka iti panagturpos mo, Romalia. Naragsakak launa iti dahito abaligin. Ay, nalaos ti ragsak ko, Cardo. Agyaman at launay kan ka, Saan ko kumaa? Nagunod na ito yung abaligi, no? Saan nagapukin ka? Ay, anak ko, kablaawan ka. Ay, agyaman at tatang. Awan mat nga tan ati makunayo. Natungpalan ni Cardo, ti Karina kada kayo. Abit lang ta. Ay bakman ni ambit akong doktora. Picturean da tayo man. Napakalaglagi pan tayo. Ay, wala. Naimbag no kasta. Ay, gwapo ak matla. Iti ko na kanal. Sige, bala! Picture! Unay. Si Kamat Gayam, tinagmaneho iti daytoy atindog kalogan, Cardo. Day, kabarbaron sa akin, day. Kay rurar ko lang yung kalman, tatang. Kaya't mo asawan, lugan mo daytoy. Tintin kiti binulan, tatang. Saan ka di anay bagan ni Romalia kada kayo? Nagikata ko na driver, kaya nangala kiti van na ipaarkila. Awan mati, bagbaga na kanya. Yan di ka mat, tagistorya kanya. Amudak sipod na ikama nga, tatang. Saan ka man nagistorya? Ay, Gayam, kaslaawan ni Romalia, Napan ka di pa lang ijay pagadalan. Ada ka no si kasun na, tatang. Sa padasan na kano ti agaplay. Ti may saan nakapanunutak ang nagikat a driver ti boss. Tapno maasikasok ti sang kabasit atalo na tawid ko kadagiti dakkel ko. Day talaang ta ide driver kay ti boss. Inal daw nga agpastrag kay ti kwarta. Sa bagay, enton makatrabaho ni Romalia, takkel to akatulungam. Tatang, Sige nga Rodan. Ibagam tulatan kini Romalia enton sumangpat imbaya. Uray sunton tin mang sarongkar kanya kay balay. Sige mapana kaon. madipay lang ti tono ti panagsarsarita ni tatangan niya ka. Awan makita na kanya kang mabaling kong ipagpanak te. Nalabit, nakaadal ken bak ng kumatikayat na ang makaasawa ken ni Romalia. Oh, apay ka sa ti panang mulang-lang mo kanya karon. Napintasak ka nila una yun. At saan nakamalasin? Jonah, Agyaman naklaunay. inarakop kanina kanak. Nagpanglon. Pagyaman ko dayta, iti panang sukon mo kanyak dito'y airport. Kinitaw ko ngamin dayta kadagiti nadakkel ko. Mapantang arudan. Naikarga ni tilugan ko lagi ti bagayem. Saan tanto pa ilang agdiretso iti balay? Ha? Dumagas tayo ti restaurant. Mabisinak. Kayat ko, mabaybayad ko mati panagsarita ta. Talaga nga iparangarang launay ni John. Pasensya ka na kuman kinitatang. Jak maawatan takas lang, nasakit pa lang, sunakam ka. Nalabit at ikayat na makaasawa ken ka, dahil di adalo no bak nang Romalia. Di kahit kami ni tatang kat makapagturpusak kat mapadasan nan to ti agnan ay. Iso ano pa siyaran ka iti balayo? Hindi agar-agar makpailangan ka. At paspasawan, tabaawan at no kasta amabarte. Pangasim, saan mo kuman lagi punday di, Cardo. No talaga apat-pat ganak. Makaamong ka kuman mangawat kan ni tatang. Bayan, ta kasaritak to. Ayun gayam, mapanak ijitalan. Kan mesa, imawag ni ambit akong doktor ko idi. Ada ka no amamu nang agsapsapol iti arkilaan davan. Karuutan gaya man titalon ko. Adda na rasa apaset na. Kat saan gaya malininisan titinanda na ka mga sikaso. Dahil ito'y tinangayata ka nagikat na driver.
Mahirapin ko lang tati aglinis dito italan. Ado tijak na asikaso apat trabaho ta kanya. Awan na na panahon ko mag-drawing. Ay, sayang ka na. Tajak na katurpos iti kolehiyo. No nagturpusak ko maiti architecture wenno fine arts. Ado kanu kumanti kwartak ita. Pulong gayam ni Cardo Kengka. Ay na, kaslaubay. Nasakit-sakit di tinakam na kanya. Tatang, da kayo ti maditi. Anya amaday. Nay, kanunungam. Sakti amam. Ado ti sakripiso Kengka. Nasapa anatay day dinanang mo. Jak malipatan day ta. Nagsangsangit nagpakawan kada kayo idi, nakiasawa ka jak nakaturpos. Kidawag nga, awatan niyo kumati ka sa sati asawa. Aho, kapo, tanakatulpos kan. Nagikaten driver ti boss. Dakdakkel nga ta ati kitaan na iti panang paarkilana iti ginatag na alugan. Agtalagak iti kabailan ni Cardo. Amon na no anya ti makapasayat kada kami nga agasawa. Adamat kat arapaap na iti biya. Arapaap. Huh, anya nga arapaap. Laglagi pam dahi ya. Saan ka nakaturpos iti koleyo no saan agapuking ko ana? Laglagi pam dahi ta. Agna-nervyos ak matan. Dahi ta ka di ti opisina ti akin ko iti dahi ti akumpanya. Sabihin. Naimbag bigat yu, sir. Nagtawaran. Ay na, nagtatakot na. Nervyos ak iti panang-parang na kanya. Agtugaw ka. Anya ti nagan mo itayan? Siyak ni Romalia, sir. Dahito ti application ko. Agraman ti credentials ko. Katurturpos mo lagamin ti koleyo. Kahit nasawan nga awan pa iti patas mo? Awan pa, sir. Malaksi diti on the job training. Kinapudno na. Awan ti bakante diti kumpanya. Malaksi diti sekretarya. Ta ag-apply ka nung ag-abroad. Ngam awan ti may panamnamag. Ado kayo ngamin nga ag-apply. Pawagan kan tulangan no kasapulan ka. Kasangsangkot ko lang. Kahit tak may sungsong, bagiti barkanak. So, kinaykayat ko lang, may dito eh. Kapampanaw dagiti sa ngailik, Jonah. Kumusta nga dagiti dadakal mo? Masansan lang agkita kami kin ni papang mo no at damiting na negosyante. Day jay, pasaray ag sinong bata. Ni ngamin mama, man nakibarkada. Madyong kada kasino ti bisyo na. Naungot mo ni papa. Saan pa tapaatiw ni mama? Ay, jak la kumakait nga ibagakan ka dayta. Saan kumangamin ala kita banag ti istoryam kanya? Anya ko mga rod ti istorya. Iso nga awan ganas ko nagtrabaho iti kumpanya mi. Kaya ko kumapay, nag-apply dito. Awan ti bagay kin ka dito opisina. Saan ka dingag may saka nga anak? Awan sa bali amang tawid no sana si ka. Iso at tumulong ka kumamang tarwid-wid. No mabangkrap ti kumpanyayo. Kasanukan ton ngay. Mga no kayat nang aawisen. Imbis sa sermonan nak. Kanawan tayo ti simbahan. Malala, umay ka garo din. Napaisam ka matlaan. Kinapuno na. Ado tagar-aram kanya. Dahil tati pakabwisita. Taarig nga kataab ni Papa Ida. At apay agaram kanya nga da asawa na. Oh, saan ka matagtagariya?
Kumusta gayam ti panag-apply mo? Awan ka no bakante. Agaplay nga agabrod ti sekretarya. Ngam awan mo ti ipanamnaman ti akin ko iti kumpanya. Awagan mo to ano, no kasapulan dak. Dari ka to talaga ti pag-applyan. Uray ta nang katurpos ka mat iti kolehyo. Anin ko ma, saan ka maawanan iti namnama? Naimbag ta adda dagiti business owners nga agpatpatulong kanya. Trabaho kunti ag bookkeeping idi agad adalak pailaan. Daytay gayam in drawing mo. Ha? Saan ko pinalpas? Ha? Ituloy ko ninton parbangon. Sakbay ti pangal daw ti biyahe mi amapanbikan. Rabinto nga rod una yan ton makasangkot kayo. Agtang nga ti rabi, wano parbangon to pay nga tan-a. Naimbag taawan pay adayo biyahe. Na-interview kami nang nag-apply. Kaya doon nakalakuhadan ti adon ti padas na nagtrabaho. Amam mo, ti aking kuko. Inaduma nagtrabaho anda. Sana napintas ti record da. Dahil dyan napintas ang nag-apply gaya. Diyak mo tan malagip, tinagan na. Damagag tuman ta application na iti sekretary. Manulang aldawan. Flight na. Kahit napaikit din ta kita. Kalpasan pinaawagan dak iti sekretaryayo, sir. Imaya ko na dagos. Kinapudno na nakarbuatak itayan ta adda ko man napatag adagasat. Romalia, sikat tinapilik asumukat iti sekretaryak. Sir, agyaman naklauna eh. Oray awan pa'y padas ko, katsyak ti pinili yo. Inadal ko na imbag ti credentials siya nag-apply. At agam padas mo a bookkeeper ti sumagmamuno a business owners. Uwan, sir. Dahil tapay lang ti may pay ko trabaho, Romalia. Inton bumaybayag, kan adda mapanaknakam, no, addan ton bakante. Ay, tinapatag kanyak, sir, addan trabaho. Agyaman nakman kada kayo. Okay. Mabalin mo timang rugi, inton bigat. Nagsaka na. Tasyak tinapili ni Sir Harold a sekretaryana. Ngam, apay asyak tinapili na a sekretaryana? Saan ako nabalasa? Saan na nga ta binasa na imbag ti bayodata? Ano nalabit? Saan apasat ti kwalifikasyon ko? Magtrabaho iti daytoy a kumpanya? Sorry ti pan nakadalapos ko kada kayo, ma'am. Saan mo kadi akit kita ang tinalan mo? Ha? Dandani akit tinatumba. Iba ang painak. Nagadwa nakakita. Sino ka, ha? No empleyado na ka ni Harold. Paikat ka. Pangaasiyo. Pakawanan da ko, ma. Kasunod ng nobya win no asawa ni Sir Harold ay ti a babae. Ulit at agpakawan kada kayo, madam. Saan ko ngayon gagarat? Ti pan nakadalapos ko kada kayo. Yuna, anya tinapasama? Anya ti... Ha? Romalia, adda ka pa'y lagayam. Dahil man na babae. Dinalapos na. Dandani at natumba. Pakawanan da. Saan ko ngayon gagara? No ang tanga-tanga kamot namin. Mapupuka umun sa ti panunot mo. Agdang nakakuma. May iskandalo dagiti trabaho. Romalia, siya akong timakamo kini John. Agyaman nak, sir. Anya pa'y lantar aramidam. Pumanaw kan. Saan kun akayat makita ka pa'y ditoy. At datula sa bali a lugar a pagkitaan ta. Inaburbur ti darakan ka. Numabalin ka, itong paan ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, anya? Naglaing ka gayang nagmasahe. Ay, hindi. Oray na napalaganan ti taltal kan barukong ko. Dahil talaunay ti magusgustwak kan ka. Tanala ilo ka.
Basta ikot-ikotim lang titangad mo no ka. Mabalintang arudan dagsarita iti nasayat. Anya ka dito pagsaritaan ta. May panggap ka ni Romalia. Di babae ang nakadalapos kin kay tay. Pakawan mo. Saan na nga gagarat na pasamak? Masuro na. Imbabay na. Nakita na iti empleyado, ti dandanipan nakatumbak. Aday bagak, may panggap ka ni Romalia. May isan nga empleyado iti kumpanya. Aniya? Wen, kadagupan, tigiti nag-apply. Iso tinapilig amang sukat iti agabroad a sekretaryak. Dayjay pa'y at talaga a babae? Jonah, di adal kanbak ng ti pamilyayo. Saan ko maama sa hire trick na iti dayto nga imbakakin ka? Saan ka nasang putan di balay? Sa dino ka dito nagapam? Pinayaban na kami ni boss. Tinag-apply ka kumpanya. Inawat na kon. Ha? Siya timang sukat iti agabruda sekretaryana. Kablawang ka. At dan trabahom. Agyaman na Cardo. Para iti masakbayan ka dito eh. Adda lang namin problema. Adda nakadinalapos ko a babae. Kat kasta unay apungtot na. Kat, anya arti na pasama? Naimbag tabi malaat ni Sir Harold. Ngam, makariknaklat tayo iti panagduadwa. Kasano, nobya na dahi a babae. Kunangat ki din ni Sir Harold nga ison ti makaamong ki ni John. Kastamat lang ayam. Saan nga rodo na dahi tati pakaredibukan? Bun kayam. At dahi sagot ko king ka. O dito eh. Katunti pungon na. Kaya't nagpay na sorpresaan. Ne, anya ka di dito eh. Kat kita ba? Oh. Ha? Siya ka di dito eh. Nagpintasak mo't iti dito yung paintings. Oh, agyaman na klaon ay Cardo. Nalaing ka talaga. Naasawa kaya ang nakapsuta. Nagtiksa tayo ni Sir Harold. Awagan mo tayo. Iso da ito yun. Hello? Nakasarita ko ni Jonah, Romalia. Awanin ti problema. Sumarag kain tundigat. Agyaman na klaon ay sir. Kasapulan na masukuan ka pailang iti sukat na sekretarya. Sakpay nga gikat. Pasensyam ko man ni Jonah, ha? Sir? Nabatig kanyak tigiti empleyado. Katyak kayat nga damang riribok. Sige, intundigat lang eh. Bye. Bye, sir. No, kasta. Saan anobi ni Sir Harold Dayjay at Jonah? Umunang aldaw ti panagtrabaho minton bigat. Nyamasan ka may tulnog. Adak min mga arkila kanya kat kasapulan ngagbiyahe kami minton rabi. Sa dino ka niti pagpasyaran lagi ti mga arkilagan ka? Eji kano Batangas. Ken mapan kami to pa Quezon. Tanda kano napatid nga si Kasunda. Dahil titi umuna biyahe nga dayo. Amangan nagpaot kami kano iti talungal daw. Ando! Na kayo ka dito? Ha? Ni Tatang. Sumar kayo, Tatang. San anak trangkaday tari daw? Ay. Madanon kayo matgayam nga gasawa. Aywan gayam. Awan ka dito biyahe mo ita, Cardo. Inton rabi pa itatang. Kawawag dagiti mga arkil kanya. Mapan kami di Batangas. O sige, sasarita kayo pailaan. Tindak man kita antilogan, check apak man. Guray ka man. Guray ka man o kabarbaro ti ginatag mo alugan. Kabarbaro ngagpaiso, nga masapul at chikapen. Awan ti kasi ti nakasagana. Romalia, sikan ti makamukin ni tatang. Isa ka namin ti merenda. Panawang kayo pa. Isaganaan kayo nga ron. Ala pa yabon. Aywan gayam. Ayati madamag ka na kayo nga gasawa. Masurong ay lagi kiday di a babae. Nakatangtang tumag namin. Sa isog kayam, di
mangsukat iti agabrot a sekretarya ni Harold. Kaya't nasawan. No sarong karak iti opisina na. Makitak na iti a babae. Saan kumot nga rod anobyo ni Harold? No madiktarak iti kayat ng aramida. Ni Harold matgamin. Nakalala ilok ang kuwana. Orang langan itayak ti bagik kan kuan. Kasanod, no dahi ababae ti makurso na daan na. At damat nga rod lang na. Dahi ta, ti saan amabalin amapasama. Good morning, sir. Naimbaga bigat mo matrumalya. Kasta, tigay kong empleyada. Naragsak. Oh, kamusta mo na nga aldaw pa nagtrabaho? Nasayat mo, sir. Nangayon ti sekretaryayo. Awan diti opisina yo, tada na panan na inala iti finance department. Nalalayng kanto manan, rumalya. Ay, wun gaya. Umara kinton madamdama. Tada na patig nga si Kaswa. Sir? Ituloy mo lang hindi tararamid, ha? Kidaag man kiti dito yung laptop ko, tinaramid ti katwang. Sakbay rumuwarak inton madamdama. Ha? Ni Jonah ti simrag. Ituloy ko lang daytar aramida. Akas lajak nadlaw. Simrag mat diti opisina di nagtuktok. Sama no, pabainan na. Oh, busy kan sakit di Harold. Ha? Kita ang ron tinaramid ti sekretarya kiti Kalman. Ang rumuwarak mo lang inton madamdama. Saan nagkaya mamasango? Rumor ka ka di? Aguyog ka na rumor diti opisina. Madamdama na rumuwara. At apay aramid. Mapanak nga rudan. Awagan kan tulagan niton madamdam. Pimna nga kasla, saan nakanalaw? Timalyaw anak agamit ti siradora tiridaw. Kat kinusilapan na. Saan mo latan nga taltalik ni Jonah? No umay tumanan dito opisina. Kasaritam lata. Uray pabainan na ka. Iruwam mo ti bagim, iti ugali na. Nakadaan kayo gaya man dito Batangas. Kumusta ti biyahe yo? Adak dito'y kantina iti asidag ti pangupupisinaan mi. Ada kami dito tagayta ingag paspasyar. Nalamis mo ti klima dito eh. Yung nalamlami ispay, iti bagyo. Umiyan kami dito eh, sakpay amapang kami jay Batangas City. Ang mga no, saan lang atalong aldaw yu dita? Yaklam mo. Bakit kumusta di trabaho? Nasaya at mat, awan ti problema kini Sir Harold. Nasingpat. Baro ka di pa ilang tibusyo? Diyak man amo. Inauna nga ta, kan ka iti sumagmamano atawan. Mabain na nga damag. Diyak amo no anya ti relasyon da kini Jonah. Apay ang nadamag mo day ta? Awan, nasalutsot ko lang eh. Sige. Mapisin ka naman ang nagiti anak na kita kasawa. Sige, bye. Bye. Diyak maawatan no anya talaga ti relasyon da Jonah kini Sir Harold. Awan ti bibiyang. Sige. Inton bigat langin. Nay, nalipatak ba't nagpaiso? Awan ti problema iti dayta. Sige nga roten. Bye. Nakapamin anang day ta umawag kan ka. Amang ano madamdamak at agring manan ti cellphone mo. Kadwanak ang paiso. Ang napatpatig samat day ta cellphone mo. Amo matintini ko siyan ti Jonah. Ngam bayam. Tayo off kon ti cellphone ko. Tapno sanda kon ngawagan. Naimbagla unay. Diyak kaya dito imayan ta. Ada mo anapin ta sa bar. Sorry, Jonah. Sana ka mabalin nga aginumitarak. At masabol na papanak. Mga tagad din. Tayo itulog kanton, hindi balayo. Agre-ring ti landline at telepono dito opisina ni Sir Harold. Remor man ti kadwag. Ngam,
imbatyan na ti aramidag. Olivares Enterprises, hello? Saan na sungsung-batan ni Harold tiyawag ko? Madam, awan ni Sir Harold dito opisina na. Dua kami lang, iti sekretarya na ti Adda. Anya day awag mo amadam kanyak si kababae. Kasla nakabatbakot ang awagan na kitimada. Rumbang lang nga dayawan ka. Mabainak amang birngas kan ka. Sige man langan. Awan gayam. Ibagam to kini Harold inton sumangpat kita na imawaga. Imawaga kitilan na iti opisina yun. Tasan nakmat ng awagan. Uray lang, nagwangwang ti panagdangag ko iti. Panangitupak na iti awdot dito. At yung nagsardam ako siya. Nagsubli nga ta ni Sir Harold. Ay, mabainak la ko maamakilugan ken kuana itay. Saan mataray ito tikot siya na? Ha? Ni Jonah ti dimsanak? Nalayang kamatan niya, babae. Kas talagayam ti balayo. Ha? So, ambisyon ng ti makinobyo kini Harold. Saan mo nga ibagbaga ti kasta? Ay, Romalia, sino tayo ta babae? Mabuisit ak. Ah, Kaya taksapay pag tinulungan nga gama. Pasado alas 6 gaya man. Nag-overtime kami manan, tamaw di gaya man nga aldaw ti sekretarya ni Sir Harold. Ne, tilugan ni Cardo day tam nakaparada Oh, itayak pa yung aguro oray. Nagdama nga kiti guard. Kat adda kayo kanupay lang iti unat. Ay, si Mangpot kagaya man. Wen, sakbay ti pangal daw. Nadanon ko ni tatang, hindi balay. Kinagkadwag ni tatang kabayatan ti kawan mo. Ne, nagsaro no adimtang tikot sa dadyo na kan ni Harold. Romalia! Sir, nagsubli kayo gayam? Ni Cardo, iso ti asawak. Iso mo ti bus ko, Cardo. Ti nasingpot a bus ko, ni Sir Harold. Ha? Si Kagaya. Maragsaga na makamamugin ka, Cardo. Pakadayawak ti makitin na kulap kada kayo, sir. Diyak nam naman nga umay naksungkunan, sir. Nakasangpat gaya man manipo diti biyahe na. O, anya nga ron, sir. Banawan na kayo pa eh. Nagsubli ang kita dan lilipata kiti opisina. Inton bilag dalan Romalia. Ket agyaman na kiti panakamamukin ka, Cardo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ne. Kanya ka kasi Jonah. Ito pala katawa. Talyawan da ka pa yun. Nagiti padata customer dito restaurant. Masuran kan samatin kanya, Harold. Tiyamom kat balasang pailang ni Romalia. Amok nga da asawa na. Tanabasa kiti bayo data na. So nagbidot ka ti pampanunutem. Diyan ka mo. Nakapay pagsilosang gatawan mo ti kapuna. Anya ti ko na? Nagbidot ka ti pampanunutem. Wala na. Manta kiti. Kaya't kung agpasyar ka pailang iti igit ti maybay. Anya nga ragtaramidon tayo dyan. Kat nakalimnikan ti ini. Inton mamisya lang na. Ibagam lang no sa dino ti kahit mo pagpasyaran. Kalpasan na makapanganta. Agpaiso? Nya lang. Wen. Pinilig dito restaurant. May mayanta. Tanay mas lagi ti putahe na dito eh. Kaya't ko amapanta iti bar. Mangmangan tamatan. Inton mamisya lang iti ba? Kalpasan to makapasyar tayo ti baybay. Mapantay ti ba? Iti mulangan, ti papanantay ta. Sana ko man abanog ka nagbiyahe. Awisan ka amang antay ti restaurant.
Dakal sakit iti imbayad daken ka iti panangarkilada iti lugan. Nawadwad mo't basit. Isuda pa iti ng gasolina iti lugan. Nagadungamin ti pinasyermi. Kahit kulang mo't nasulnitan dagiti jak na aramidan iti driver akpay lang ti boss. Oray ta, Sabado intong bigat. Kan half day kami nagtrabaho. Okay. Kumusta ka ti trabaho? Sayat mat. Nadlaw mo siguro itay kasarsaritam ni Harold. Ano simpat? Naging ko kunak lang ito'y kini Jonah. Ngamok nga danasawa ni Romal. Napagbiddo taki di balasang pa eh. Adamid gaya malasawa na. Sana madlaw ngamin. Nalabit na bidla pa yan nag-asawa. Kanawan pa itanak na. Nag-aasat ni Gardo. Napintas kan nasingpat ni Romalia. Saan gaya man asumarag ti sekretarya ni Sir Harold itangal daw? Ay, nalipatak. Naimbagtaan pa ni boss. Ay, kababayin ko man ka ni boss kat. Naimbagta, naisuro na naimbag ti trabaho ko. Adaw mo awag iti cellphone ko. Saan mo't anikardo dahil to? Ay, saan na masangot ti mga awag kanya. Kalpasan ka no ang makagatang iti abono. Ado ti aramidon na. Huwag makalat adumtang ni boss. Ay, hello? Romalia? Ada ka din dito opisina? Isi kagayam, Jonah. Nabitak kaya si Mang Pat. Awan pa ni boss. Saan ani Harold Durantag? Sika. Manipod ita. Kayat ko nga gayam ta. Agyaman naklaunay no kasta, Jonah. No, adda pa ka ikaryak. Kalpasan na naamuak nga adda na sawang. Saan ka magaya makainagaw kini Harold? Ay, amo ni Sir Harold nga dasawak. Tayin lanad ko iti bayuditak. Kaya mo katla, balayo kinitatang mo dahil di nakakitaan ka. Balayo mo't gayam mag-asawa. Anya ka diti trabaho ta asawang? Siguro da driver ti boss. Nangala iti van at tintinagan na. Iso ti par arkilana. Kasangsangpot naman ipo diti biyahe di Kalman. Saan ka mga katawa iti kasta, Jonah? Nanumulang ti asawak. Patpat unay. Nasapa kami ang nag-asawak at baban iti panagmaneho na iti boss. Inkarigatan natin ng isa ka di iti panagtuloy ko nga agatan. Awan ka pa dito yung opisina yo. Ito inawagak ni Romalia Harold. Isumat ti awan. At dagayam nagitisan ang nabayadan di sigo ta sekretarya. Iso nga inbound ko. Inawagak itay. Kat kunak nga gayam kamin. Nasayat law ng Jonah. Awan rumbag. Apagapaan nyo. Nakapimpintas dagiti bado na. Naarjod. Driver mo't lagayam ta asawa na. Naistoryada ng agasawa. Hindi pinagamamu na kami. Hindi kami dimsag iti kotsem. Tapno among kumamat ni Cardo ng asawa na. Napakumbaba. Kan nadaya o makisarsarita. Ay, saan lang? Driver na tinagtinagan na. Sir, adtuin lagi ti resibo. Ay, pasensya kayo no. Naibayaga. Ay, nag-traffic namin. Wanan yaman na Romalia. Sigamat ti mangiduling kadagiti resibo. Inayon mo kadagiti folder ang nakaurnungan da. Sige sir. Dumawa ka niya ka. Hello? Uwan gayam. Nalipatak mo tayo. Yung karigatak, amakamakam kayo opisina yun. Talaga planok ti panagpasyarta dito eh. Kunak matkin kay di Kalman nga oray malum ti Sabado ti panagsarita ta. Nang runata na pang kanagabuno.
Kat sa balin to panon di pa nagkuyog dahin to bigat. Kaslagayan ayat ta pay lang, ta dito'y pay igiti baybay tinapilim a pagpasyaran ta. Kahit kung arod, akas labar kun balasang tapaylaan. Pagtali na udin ta ti kinalailo kun kinabara ti ayan eta. Cardo, patpat kan kaunay. Wen, ore siya. Sika ti kapintasan ang napasamak iti biyak. Mapisit ako man pinihanap. Saan pa nga taat nalpas ti meeting da? Tasan na akay tasong batang tiawag ko. Awag man. Nagkariidikal man kanya. Saan ka kaya tatong palan? Aday ta. Agriringan ti cellphone na. Hello? Naimbag, tasimong bat ka matlaan. Itay pay lang nga wawagan ka. Amom nga meeting ko ay ta. Talaga saan ta makapagkuyog ka? Ngam nagkari ka kanya kidikalman. Nagkariak nagpaiso. Sorry, nalipatak ang meeting ko. Inton malam no bigat lang eh. Bye. Mapwisit aklaw na. Kasla iran-ranta ni Harold ti mangliklik kanya. Ay, agselo sakman kini Romalia. Nga uray amok katan asawan. Stress impunto. Anak kasang putak dito isang tipang opisina ni Romalia. Hintugot ko pa di kanbas. Ganda kiti masapol ko. Tauray, iyan ton igit di baypay. Ngituloy ko ti pintings ko. At akakaykaywan di jay. Ang mabalin na pagplastaran. Dating-ting ako siya. Apa? Unay matan. Nagkiting matan ti kahustay ta babae. Cardo, nabayag ka ka din nga uray kanya? Nabitak pa eh. Kasla malasin ko day ta babae, Romalia. Ni Jonah day ta. Nakita mo tin idi sinukunak ditoy. Hi, Harold! O day ta. Aglo bira ka di? Tibos mo? Diyak ka mo. Ay, sige, mapantakit din. Nabit lang. Urahin taman na makasidig tibos mo. Agpagada tamat lang kang kwan. Nagpakadak itay kan kuanan. Intun maminsan lang nakasarita. Awan mo't nga tanti makunong kanya. Jonah. Kalpasan na nagpasyar tayo tigit ti baybay. Imahitan dito resto ba? Dito ito namang rabi. Kaya't ko nga kinumtapay lang, Harold. Amom, nakaragragsa kag launa iti da iti apa nagpasyarta. Pasensya ka lang man kanya kiti kalman, Jonah. Talagang nairan na nga adutin nakakumikuma. Isa kinasaritak ni Romalia. Nga agingga kami iti alas 3 ng trabaho. Di maanon ako niti opisina. Tayo suntuman na napakaibayagan ta, ti panang sukon mo kanya. Dapat gayam ni Cardo nga gururay. Nagtulag dun sa amot nagpasyar. Arami dati kikayat da. Tawan pa'y tanak da. Driver lang ni Cardo. Agdamat lang nga na makaarawan. Nagporma. Naka-shades iti decolor. Talaga nagwapo ni Cardo. Sige, agorder ka nga ro ni Darang. At dama gusto ka pulutan dito eh. Kita man no saan ka masulisog kanya ito na parted ka. Iso nga inarantak iti nagpado iti nagkiting kanarasi. Nadama pasamak ka na kami kat masikuganak. Kapilitan nga ikasarna. Nagdanon tamad dito italon, Cardo. Sinapak ti ng sarong kariti talon ko. Tadaramidik na madamdama, tatang. Yak pa ngamin nalpas na kiti, pinatrabaho da kanya, kasapulan da kanon. Yak ton masangot, agbiyahe manan, inton rabi ti Domingo. Kurang di abaw no. Mapanak tong arot gumatang inton madamdama. May kuntupurwakan inton malam. Ay panawad ka karudad. Dalpas kun asinarungkaran ti talon ko.
nagkaruutanan. Masadutak amang gaik. Ay kat, tulungan kayo ton bigat ah. Ay kita aglaw. Ang mga no, mang tandanak to itikado amang gaik. Ay, sige mapanakaw. Ore de talon ko. Nagkarutan mat. Kasano? Natyan ang gaya man. Tatang, mabit lang, taitimplahan kayo. Amano kaya dyo ti mamigata, ramanan nyo matin sangpot ni Cardo. Dinagasta ka no iti dalan, kat ingatangan dagiti nangarkila iti lugan na. Ay, sige man garaw tali. Ay, mabisinak man tayo. Nasapak kami na lapan iti talon. Ay, mun kaya, nagkita kami, injay ni Cardaw. Isumat laga mga awanan iti abay ko itay bumangon na. Baga naman kidi di rabi, asapahan natin mapan iti talon. Ado ka no ti ilipas na, pinadrawing daken ko na. Dahita, ti paglaingan ti asawam. Taado, ti ambuna at trabaho. Agyaman nagtatang, ma-appreciate dagiti dadto maakabaulan nga aramidan ti asawa. Nakatulong dahi ta iti kinarigat ti biyag mi. Dahi ti gayam ti kapiyo ta. Igawan kayo matan. Agyan ba na? Ala, saktol ti agao, hinton madamdama. Domingo ita. Imay tapay diti bye-bye. Nga mapantanto di simbahan. Nabayagan sana kasimbra kaya. Di mo tagbiyahe ka gamin ton rabi. Kasano ti kabayag yumanan? Yak lang mo. Adayo ije balera papanan mi. Naggen ko nagsaritaan na kiti agasawa. Nagdiritso kami to ije subik. Nagadayo matan. Makabannog ang biyahe nakit di. Amom, nabid na pa yan nagkasar. Awang pa yan nakda, kaskadata. Un gayam. Itad mo to, dagiti pinaarami da kanya. Nalpas sa aminin. Nagpintas manan day dyan nalpas mga paintings. Nangayad, ti pan nakaipinta, ti igit ti baybay. Ay ngam, anya day dyan kasla bumababa nga ulam? Kasla agdan nga agturong ijay langit si kamat. Kasta? Imayak itay bigat, Kando. Ngayon, saan kayo anadanaw? Ay, napan kami isimbahan data. Ada ka di manan biyahe. Ay, uwan, inton rabi. Kaduaan nyo latan ni Romalia. Diyak amo no, kaano man na sumang putak. Ay, sige nga raw, panawan ka pa. Kapampanaw ko di hotel, nagtarusan na kiti agasawa. Yung pagsubsubiyandak. At the restaurant di hotel. Nimadak no sa bali akayat da kapanganan. Ay, nakatuturo ka natin. At na masabat ko. Saan? Among kadi, napayan nakaragragsaha kita, Romalia. Nagpapas kami ang nagpasya kini Harold, idi malam ti Sabado. Okay. Kaputag pada kami ang namartag, imian kami iti hotel. Masarap ka ni pailang, istoryahan na kanyak day ka. Isa ang maawis kayo doon kasarmi. Dua kayo kini Cardo. Baka itayamak launay no, awison nak inton kasariyo. Saan ka kadimat lang selos? Apay ko mga agselosak. Ada asawa. Ngam nagbiyahe manan ni Cardo idirabi. Piman magti asawam. An-anusan na ti trabaho na driver. Juna, umuawag ti asawa. Mabit lang Ay, wala ka nagtipala. Hello? San at timok ni Cardo ti si Bumpat? Apay, saan? Saan na punta day ka? Saan? Romalia, anya ti mapaspasak magkankan. Anya ti napasama kiti asawa. Apay nga, sangit ka matan. Pulis bawag.
Nadumpar ka no ti truck ti asawa. Diyos ko! Ahon ka nagpuot na ngayon akong dagiti pulis. Dara-dara ka no, kakaasi na ka no pa yan ang alupot, ta dinong parti dakil atrak tilugan na. Gusto ko sa pulan niya gawin akon. Oo, sige. Siya kung di makaamo kini Harold. Diyos ko, sige, mapankalatan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan na ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Imo na aklatan dito'y ba ang nagtulagan ta pagkitaan ta Harold. Anda masapo la maamuam maipanggap kini Romalia. Nadadaga sa napasamak kini Romalia? Saan ani Romalia? Ni Cardo nga asawa na Harold. Di nung parkano tidakkel at tilugan na. Ah, Ang mga no nakaikitin. ano? Makapakintot mo tayo ta, may bagpagam. Isulti ko na dahil polis nga mawag kan kwa na. Kakaasida ka no an nangalutot kini Cardo iti van. Gaputad dara-dara. Ay, nagasatan ta nakalasat pay laeng. Anya? Kaasi man. Talaga akaasi. Nasapa ama balo no kas pangarigan. Nga kasla madin sa daytoy. Anya? John, anya ka di man hindi pampanunutan. Kaasi ni Romalia. Ngayon masapay ko ba? Tamakalasat mutlaan ni Cardo. Tulungan ta ni Romalia amang ikararag. Asapay ko mata maispal mutlaan ti asawa na. Ito pagkat. Day tati dayawak launay kan kaharon. Manang nga asi ka. Iso ha pat-pat gan ka launay. Sumarding ka nga agsagit. Kahit anya gayam ti kuna dagiti agasawa anang ngarkila iti asawa. Kuna ni Archie ana awagan da kanupay lang ni Cardo nga agsubli iti hotel ang nagtarusan dahi yung tubig. Aging kay tinamuan dati pa nakadisgrasya ni Cardo. Ay maasya nakmatla iti asawam. Amang ano napartak ti pa nagmaneho na kat di na napakadaan ti truck anang dungpar ken ko ano. Diyak ka mo, tatang. Kasapulan niya nakitaan ti asawak. Agbiyahe akin ton rabi. Ay kuyugan ka. Kasaritak ni Anong ta pakikit-kita na dagiti dingwan ka. Awagak mat ni Sir Harold. Tapnog pakadaak kan ko na. Ada ka nun iti ICU. Ngam sana may pasigurado dagiti doktor na makalasat wano saan. Awan pa ilaag ti may bagada. Saan data nga ta palubusan amang kita ken ko na? Madamdama. Kasarita tayo man ti doktor amang tamtaming kan ko na. Idila Domingo anak karagwasak kami ti Cardo. Ano pansimok na iti simbaan ti Milagrosa. Ay, amangan kit din o nagparik na ken ko na daytoy anapasamak ken ko na. Tatang. Kasla dito iti pagturungan dagiti nga agasawa na eh. Nakita datan. Amangan na da Archie kan Mylene dakitan. Diyos ko, maispal ko mati asawa. Nakakaasi na una yung ti asawa, tatang. Nagaduti sukat iti bagina. Ay, iti dayta alang ati asawam. Ay, kasla saanin ang makalasat. Saan kay kumangag sa uwi ti kasta? Ay, kita ang tilangana. Ay, kasla saan nga umang-angas. Ay, Tatang, si Bibiyag ni Cardo. Namatay ti asawa. Kaslaawanan sirbi ti biyag kanyak. ay sus apo, ubing ka pa, yan ako. Nalawag anang nagko ti imbaga ti doktor itay. Tinapatid kanyak si Bibiyag ni Cardo, tatang.
Nasingkat ka nadungo na ikanyak. Nadungo nga asawa. Adot sakripisyo na. Magrugrugiak pala ang agsubat kan ko na sa kalpasan na. Patib ka rin tinakam mo. Naungat ka na kayo nga agasawa. Ngam itiday to'y agundaway, awan sa bali ang mga dingay kan ka. Awagan lang ni Sir Harold. Idilangan sa kaya nagpakaanak. May tayo kita ni Cardo dito sa ospital na nakasawita. Hello, sir? Nakaawag ak. Tapno makikumusta ak. Awan pa natin puot ni Cardo. Pasensya kayon. Numabaya ka sa anak ang makastrak iti trabaho. Awatan ka. Awan tinangayat iti dayto na pasama kita sa awam. Kinasaritak ni Michelle. Ay supay lang iti mga rami iti trabaho. Agyaman na. Iti kinaman nakaawat yun. Anya ti ko na ti doktor iti kasasada sa awam Romalia. At dapay nabatbati aso magmamano nga oras sakbay na ingkad lang ti doktor. Naskan ang makapuot ni Cardo. Katno saan na makariing. Diya kaya tabatay ti asawa. Pakiridam tirik na Romalia. Manang nga sinapo Diyos. O sige nga Roden. At sa nga ilig. Bye. Bahay. Awan pa'y makabulan nga agtrab-trabaho ni Romalia dito yung opisina, Harold. Ang mga kasapulan, sukatamo na dagos. Ni Michelle pa lang ti mga kami di trabaho na. Manyamot na kinaulpit. No ikatag ni Romalia nga, awan na dag siya nagkapula. Kasi lang aro din tinapasama kita sa awan. Ay, kumusta gaya man ni Cardo? Ay, awan ka no pa itipuot na. Ha? Agbiag pa'y nga ta? Jonah, saan ka kumamot nagsaoy ti kasta? Agdamdam magkaklaang. Ay, wan kaya, masabalyak man ti saritaan ta. Tiyak magustuhan ti Michelle a sekretaryam. Nakakitkiting pa iti panagkawkawas na ngam iti siya. Kursunada na kansa, takas-taunay ti panang... Kas-taunay ti panang mat-mat-mat na kan ka. Ano na amin na madmadlaw mo? Jonah, amangan mabali na sa balyantan tutag sarita. Okay, awagan nak tungarod inton malam. Okay, sige inakon. Bye-bye. Bye. Ay, inarakop na. Kininagkan ng John. Talaga rin ito ang babae. Kasi nga na Romalia. Kabayatan ti pa nagsarita nita eh. Saan na ang maawat? Mas pangarigan tadakas ti mapasamak ni Cardo. Talaga patpat gan na unay, tasawa lang. Diyos ko. Dandanin maumpot ti imbaga ti doktor agud daway na paingampiyak. Kasyan niyo kumati asawa. Saan niyo pa'y kumangalalangin na po? Ikan niyo kumay ti gundaway ang makalasat. Sana pwede kasagana. Napukaw ko ti asawa. Cardo, lumaban ka. Itilaksid na ito'y nakaroan na pasamakan ka. Lumaban ka. Saan ka payamatay? Ay, Romalia. Ay, papaayaman na ka ti doktor. Ha? Apay ka no, tatang? Anyat na pasamakan ni Cardo. Naggaraw dagiti ramay ni Cardo. No kasta, makapuutan niya asawak. Agyaman ak, Diyos ko. Ngam kaya't nakaakasarita ti doktor tapno ammom ti aramidem. Nagkidamot lang ni Cardo, tatang. Nagkapsot pa ilaan. Impasigurado ti doktor ang nakalasat. Ay, nagasat pa ilaang ni Cardo. Iso na laang ta. Pangasiyo, tatang. Kayam. Amangan naman kayon. Uri na muna kayo nagawid. Itultong kayo itibas. Ay, naimbag kumaano at da diretso alugan a biyahe ijay Ilocos. Agdama nga kada, Archie. Kayam.
Abangan na mabalingan makikuyog ka kalakwada. Gapoy tinapasama, saan tang nagtuloy ijay baler. Ay, dahil bagman, ta saan ang natuloy nga ijay baler ti umo na apapananda ko ma. Plano kami ngayon ton mabaling nga ibiyahe ni Cardo. Mayakar iti ospital iti lugar tayo. Agyaman na nakapuot kan makasarita kamatlaangan, Cardo. Adya ngamin tinapasamakan ka. Inawagan na ni Maylin. Kapag subsobrihindak ni Archie, iti hotel. Paging ka, nasabat ko ti. Saan ka kailangan gargara unay? Yak, may karaw na kiti emak. Kan, apay kasto iti. Mariknak ka na kiti sakak. Kuwang amin. Anya tinapasama kiti may sasakak. Apay, saan? Saan na po na dito eh? Jonah, anyan ti kadami tabay ko. Kan, saan ati kwartok di sa ayanta? Kan, saan mat nga iti kwarto, Carol? Gaputa sigurado pilitan da ka dagiti datakkel ko, nga ikasaran kalpasan tinapasama ka data. Ano niya da ituyan na napasama? Nabartag ta adwa iti rabii. Ngam, nagayatan ta ti amin, saan ka di? Gaputa agpipinatag ta. Uray saan nakpay nga ikasal? Ngam, awanan ti karbangan ti sabali a babae kan ka. Bumahon tan. Masapo lang mapanak iti opisina. Anya ka ka di? Di mo pa'y gayam ammo ti aldawan. Domingo ita. Madagdaman ton. Mapantanto pa'y iji simbaan. Taintaag pakawan kadagiti basbasol ta. Ay, un kayam. Jack pa'y na ibagakan ka idirabii. Atiyan niya. Inawagak ni Romalia. Nakapuot ka nun ni Cardo. Masaya itong kasta. Nagasat pa lang ni Cardo. May Cardo abiyag detan kin ko ana. Ngam, adda nadagsan aparikot ni Romalia. Amangan no saan akabailan nga awatan ni Cardo, tipan nakapukaw na itimay sa asaka na. Anya? Kan, nakaro ka no, anadangran timay sa asaka na. Baldadon ni Cardo. Kaasimat. Ni Romalia ti kakaasi launay. Agasot nakakaasi nga agtarakan iti inutil. Ay, apayatay ta ti pagsaritaan ta, Harold. Harold, patpatgan ka launay-unay. Agtal na ka kuma. Abangan nagdaramanan na kita sugat mo. Nasaysayat la kumana natayak. Saan ka nagsaoy ti kasta? Di mo lamo no kasano ti danag kan sangit ko itinambak ti napasamak mo. Tunggal ka nito ngay marararawak iti Diyos na ispalin na ka. Ngam anya pa iti sirpina anak piyaka. No may sakmat tan ngay hotel. Tinapatag si bibiyag ka. Bakit kita ka kan maarakot ka? Ngam dagan sinak lang. Iso matayak kita ko. Saan? Ni, agdardara na kita sugat mo. Agdal na ka kuma. Nurse! Agdardara na kita sugat ni Cardo. Akin kutsingat ta, tinagsarda iti saangot ibalay. Nay, may saangot ababa iti dimsaag. Kas lakit kita kung na ita. Una yun. Nagkiting ti pagan-anaynan. Sos. Naimbagal daw yung tata. Saan ka di ada kayo ti ama ni Romalia? Ay, amom gayam ti anak ko.
Wan tata, sekretarya ni Harold Anobio. Inawagak idirabi kat naibaga na nga imo na kayo kano ang nagawid. Awen, takin una na ngamin kasaritan nanto ti doktor amang tamtaming ken ni Cardo. Lumabalin amayakar iti ospital. Kasta gayam. Nakasari tayo ka din ni Cardo? Apagbiit laeng. Gamin, nakapsot pa lang amin ide. Nakasarita kung ti Doktor ni Cardo. Kat imanugot da amayakar iti ospital dita lugar tayo. Nasayat nga rin no kasta. Asideg, apang sarong karam. Wen, Ha? Romalia, apay agsangsangit ka. sana maawat ni Cardo ti pan nakaputod ti may saasakan Anya? Naskan ngamin amaputod. Gaputan na karo ti pan nakadangran ti may saasakan Kat saan na maaklo na may sanabaldado. Yung tinapatag si Bibiyag. Day tamat ti kunak, sir. Ay ayatag ti asawak. Kat makaanahin aragsak ko ti pan nakakit-kitak kan kuan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Harold, kadwam kayam dinobyam. Anya ti kadayo. Kaguram sa ti panang sarong karmikan ka dito ospital. Di ka pa agyaman. Jonah, agparbang ka kuma. Kunak namin asaan ka na sumurot. Di ka kadimasyan kini Cardo. Dahil tatiga po na. Nasaan ko akayat nga da sa bali amang sarong karkanyak di ospital. Jak kayat akasyan na. Nakakaasi ka lang arudan. Pumanaw kayon. Kunak namin ngagtalnakan, Jonah. Yapay lang tararamidin niyo. Pumanaw kayon! Tara pa na isukat ka. Matayak na kuman. Sige, buyain niyo ti panagrigrigat ko. Aging ga iti matayak. Pang-aasin, ang tanak ko man. Amang nagdalaman na nagitisukat ko. Cardo, ipangag mo ti asawam. Patpatgan na kaunay. Dispensaran da ko Sir Harold. Yung kitawa ka na sa isaya at sana pumanaw kayon kini Jonah. Ano niyati ko na? Jonah, saan kang ngagsaupay? Alamapan kami nga rudan. Cardo, papigsaam ti pakinakam mo. Panunutom ko ma, asaan pa'y akamaudyanan ti amin. Bastos na diya babae. Asino kumalangan? Tinapanaw ng takid din? Jonah, saan ko marumbang ngayong bagam ti kasjay? Anya ko matidakas na iti imbaga. Pudnumat, di pa yamanin ni Cardo na sinarungkaran pa. Di na kayat nga adam mga ay iti kasasaad na. Gano talaga mat ang nakakaasi. Dapay ay serpina. Anya ka na ya, nanggagmo kan na matangam iti kaawanan iti namnaman na. Gaputa may san abaldado. Awanan ti kaseskan na. Kasapul na ti mangandingay kingkwana. Tapno mapakirad tinakam na. Asaan pa'y akamaudyanan ti amin? Diyak amukan ka, Harold. Ala, isardang ta na pagsaritaan da ito eh. Ang mga nuda tamot ti agapan. Magluluwa ka. Anda kaya't ko asaludsudan kan ka, Cardo. Sumbatan na ko maitipod no. Ay ayatan na ka di. Kasapulan na pa'y nga tayo tibiyag mo. Ay ayatim ka. Unay-unay. No, kasta Harold. Saan na ko mga isuko? Kaya't ko alumaban ka. Awan ko ma, ti sa bali a panunutang. No saan ati pa nagimbag mo? Tulungam ti bagim.
pagsaritaan tanto, no anya ti mapasamag iti biyagta. Kan, inton naan-anayan ti panagimbag mo. Inton, nakarwarkan iti ospital. Kawan abain gaminan na siya babae. Kagurgurak iti ni Cardo. Ngam ka po iti kasasaan na. Ay, masanak king kuwana. Tatang, nakakidam ni Cardo. Amangan no si Ririing. Kat mangagnat ibagbagayo. Eh, kit ang nangarap. Gapo iti pan nakabaldado na abo nga ti pan nakadisgrasya na. Panagrik na. Awanan ti Sir-Sirbina. Ano say-saya at lakuman lumatay. Ikasanon to nga agpaiso. Saan laan ni Cardo ti nakakaasay. At anda asik ka ti kakasyak. Ay, magastos laangan dito yung ospital. Inka rin ni Archie at umulong tang agasawa iti magastos tatang. Kinapudno na. Nang tadda iti 5,000 a pisos. Baliwan minto kano ti agsasarita. Umawawag ni Romalia ti cellphone ko. Ay, mabainak iti inaramid ni Jonah. Hello? Sir Harold, asensya kayo lakuman iti napasamak itay. Isak ti rumbang a dumawat iti dispensar. Agbababawi no apeng ang tugot ko ni Jonah iti ospital. Awan anyaman na. Imawagak itay. Ta saan tayo ang nakapagsaritaan na imbag? Uray, mabayag pa dito yung ospital ni Cardo. Agsubli ako man nga agtrabaho inton bigat. O sige, Romanya. Tani, marigatan ni Maylin ang mga ramid iti trabahom dito eh. Ngam, kasano ni Cardo? Ata nakasaritak ang kasinublat ni tatang amang bantay kankwana. Kasapulan nga agtrabaho O sige, Romalia. Pagsaritaan tanto nintun bigat ti sweldom. Kabayatan asaan ka nakapagtrabaho. Saan lang nga asi ti mariklik na king ka? Ay, ayatan ka. Romalia. Oh, Romalia. Si kamat kayang tinadanon ko dito yung opisina ni Harold. May kagaya man nagtrabaho. Kasapulan nga agtrabaho Mabayag pa iti ospital ni Cardo kat inaldaw nga ado ti magastos. Pasensya ka ko man iti asawak iti impakita na idi adda kayo idi rabii iti ospital. Iso lang nga rin ti kakaasya. Nagsindupyat kami lang agad ni Harold. Anya? Oh, ada kagayam, Romalia. Uwan sir. Inkarigatak tinasapaan naturog idi rabii. Tapno, masapak ang makastrak. Nagawid akpay ngamin. Uray iti kastoy lang awagas makaabrutak. Uray ang trabaho aging ka iti alas 7, sir. Oh, kaya't mo ti ag-overtime? Sa bagay, adamat iti guardia akaduang diti opisina. No, kabaulan lakit di. No, mga umianak iti ospital inton rabii. Nalipatak matan. Hello? Ayun kayam. Nalipatak matan. Sige, umaya kon. Darling, ada papanak. Agkita tanto langin dun malam. Inarakop kan inagkan ni Jonah ni Sir Harold. Sa kimita kanya. Agayan ayat na kaya man. Naimbag tapi manawan ni Jonah. Tapno makapagsarita taan naimbag. Nakasarita kong ti cashier nga isarak na iti ATM mo ti sweldo. Ha? Uray di ka pa agtrabaho. Itid ko lahat ti sweldo. Amo kakasapulam ti kwarta. Tulong kuking ka, Romalia. Agyaman Sir Harold.
Naimbag kayo launay at tao. Nakaraing kagaya man, Carlo. Nagsapa pa ang itay, pimanawan ni Romalia. Kaya saan ka pa ang bigat? Agkapi ka ka dewen no, kaya't mo timangan sa inap. Hado pa iti protas. Tatang, agyaman ako. Ngam sana ka mabisin. Ngam, kasapulan nga da ipaunag mo. Madamdamalaang, ang tumarka man na niti agas. Tatang, mabay naklaunay ka na kayo. May ramraman kayo. Kasapulan nagtrabaho ni Romalia. Oray na nakasarita na kano, ti may sa kabagyam, asumublat kag bantay. Nakakaingat ngayon, ang kasto din na pasama kanya ka. Mga no, mapulkukan ka manan amang panpanunot iti kasasaan mo. Lalaki ka kano, agyaman ka kini Romalia. Ay, hayayatan na kaunay. Tatang, Magaking ka na ikaw. Ingam saan ko maamasain, tirignam. No, sa bali lang ang babae. Ang mga no, binaybayan na ka. Talaga magustuhan tagpasya dito igit ti baybayan ni Harold. Nagdi kalay ayatan. Ada pa'y amo mapanagkibinta amang ngunor iti igit ti baybay. Kabayatan di pa ng buya ta iti lilim na tinit. Napinta sa pagpasyaran nito igit ti baybay. Nauliman. Sa bagay, makapagsarita taan na imbag. Nalamiisan. Arakupan na kuma. Siyak man laangan tumarakupan ka. Oray ta, agayan ayat tamat. Ada napasama kada kami kini Jonah. Ngayon, saan kami ngagayan ayan? Awan kaya. Nagbati ka di iti opisina ni Romalia? Nairana nga do ti trabaho di opisina. Iso ako kinasaritak ni Maylin, akadwaan na ni Romalia. Tulong ko magtan king kuha na dayjay. Awag at gayam ni Romalia, kabayatan ti kadda ni Jonah iti restroom. Nakaawid mo't ngatan. Ay, sayang, taadal asawa ni Romalia. Doon muna lang kuma, kayayatan. Saan ka naragsak akadwak ni Jonah ngagpaspasya. Isulaang ti mangitildildil iti bagena. Hello, Romalia. Nakaawit ka ka din? Pasado alas 8 itay nakasangpetak dito balay, sir. Nagurayak pa'y ngamin itilugan. Sa nagarpis pa'y. Saan ka kumangagparbis? Ang mga sakit ka? Wen nga rod, sir. Iso ang nagtigo sa kadagos. Sana mabalin nga agsakitak. Kasapulan nak ti asawa. Naggasat unay ni Cardo. Dakala sakripisyo. Ken adupay ti paglasatam. Awat ti Samirak, Sir Harold. Napatag kanyak ti asawa. At na sinapataan mi, idi nagkasar kami. Ni Jonah. Sige nga rudan na Romalia. Inton bigat laangan. Bye. Cardo, pasensyakan. No nasurukan ang makalawas, asaan ka anabantayan dito yung ospital. Kas naistoryak idikan ka. Kinasaritak ni Sir Harold, ano mabalin, na uray ka na yun nga ag-overtime ha. Kakasi ka na babambanog. Adak pa lang di ospital. Nagadon di sakripisyon. Kabailak da ito eh. Kumusta kaya man ti marikriknam? Napigsa ako na. Numabalin arumara kon di ospital. Saan pa'y anaimbagan unay dagiti sugat mo? Kabayatan nga dak di ospital. Dumakdak ka ti gastos. No di mo kahit amapulko kanak amang panunat. Ngamin, saan lang na ti kasasahad mo? Yung kidi,
Ti ado arigat mo. Iso nga jayak ko man balay, nagpaimbak. Namuha ka rin ka nito ospital, Cardo. So ngayon tulod ko ni Romalia dito'y balayo. Tapno makamusta ka. Agi amanak lawanay, Sir Harold. Masaulanak namin, di ospital. Ngam, awanan pagbaliwan, ikasasad ko. Dakkel apaka ikawaak. Naawanan di biyahe, idi. Ita. Idi, siya kimang sirserbi iti asawak. Ngam, ita Sir kat... Harold, agmerienda kayo, pay. Agyaman na, Romalia. Inumak lang da ito juice, kalpasan na, agpakada akon. Imawag namin ni John ay tayo, kat urorayan da kijibalay. Tiyan mo na ngamin, kat adatin ayak a meeting. Agyaman nakiti pa nang itong sir. Uray saan ko maanas kan. Kaya't ko makita ni Cardo. Ala, mapanakon. Agi amanak iti kinaanos mo iti asawak. Harold. Naamwag ka ni Romalia iti bigat ang nakarwaran iti ospital ni Cardo. Ijay kanan balay da nga ituloy na tagpaimbag. Nasayat man. Tama nga nung mapulkukan kat mapanunot na titumpuak iti ospital. Kasano ko mga aramidin na dayta? Kat saan mo't ang makapagna? Ay, uwan gaya man na. Kaasim at ni Cardo. At-at-da nakakaasi ni Romalia. Ipturan na. Ta saan na ang mabalin abay-bayan ti asawa na? Naguli ka man. Apay nga isuda ti pagsasaritaan ta. Uwan nga paiso. Saan na napatag kanyak? Diyak urayan. Pampanunutak lang. Nga ti pagtungpalan ti relasyon ta. Anya? Ulitan. Saan napatag kanyak kanyak urayan? Ngam siya kung ti karagsakan a babae no ikasal na. Diya ka mo no, kasano sung batak dayta sa lunsod mo. Amom ang makumikumak iti negosyo. Dandali pa'y awan oras ko keng ka. Mapnagak mat kiti iti kastoy ka sa santa. Uray man-mano may pasyan na. Pakawalan na kuma, Jonah. Saan ka kaya ayatan? Ada sa paling ay ayatan. Agyamanak, nalpas ko matlaangan. Ay, na mga turturog ang batin. Cardo, kunak no nakaturog kan. Diyak ka mo na. Kasano ti ka pa, ti pa nakaididap ko. Kaya mo bigadan ni tahip mula kitak. Trabaho mo ka di pa ilaan, di opisina, tinaramid mo. Sinublyak ti sideline ko. Idi agad adalak. Isupay ngamin. Kaslamat din nung ti panangyarado mi ti bagim. Hindi nito nga awan pa'y anak ta. Ado ka di ti utang mo. Gapoy ti panak ospital ko. Cardo, kayat ko amasukatan tinakaot ko nga urnong ta. Para iti masakbayan ta daytoy. Uy no. Masikuran ka makakikita ti kasasad ko. Nga awanon Sir Silvic. Cardo, patpatgan ka unay-unay. Mabannog man ti bagikan panunot ko. Saan to ang mabannog ti pusok amang ipatpatagkan ka? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay namin anak pasamak na ito kanya. Maanusan nakpalang ni Romalia ita. Ngam amangan dumteng to ti panawan ama uma kanya. Kat panawan na ka.
Kububingan ti asawa. Kan awan pa'y anak mi. Mabalin nga dulat tati mariro nga kayat kengkwana. Kat mapasamak nita. Nasaysayat lang na matayak. Nung sana mabalin nga awan ti aramidak. At saklay ko. Nalipatan kanya si ni Romalia. Ikarigat agaw at... Tisukat ko. Naot-ot ipandakat nagkoy di papag. Ha? Dara. Amo ka naman kan mabisin ka ni Kado tinaramid mo. So inawis ka mang rabi. Awan ti sa mirek, sir. Diyak mabali na baybay anti asawa. At ay pudnukin ka. Amo mo gadi. Ay di pailan. Damo ang nakita ka. At dan rin mo siya nga panagahet ko ka. Anya? Sir, ada asawak. Nadagsan na baso liti Diyos ti pampanunutin nyo. Saan na ka nakabala na parag sa akin ni Cardo Romalia? Saan na nas ka na parigatan ti Bakim? Tengganak. Aging gay ti kaano kabalan. Ti agsakripisyo. Ano pagkikita nyo kanyak, sir? Amok, baknang kayo. Ay ayatak ti asawak. Nanyaman ti kabalak nga ipahay iti asawak. Ore ka ipapanantip, ipapatay ko. Pagsilbiyak. Saan ka nagbali na maag? Huston, sir. Diyak impagarup akastat panagkit-kita yo kanyak. Nagaduti na ipaiyo kinaimbag kanyak tagayam. Kasta ti kasukat na. Saan mo kumapanunutan akong gundawayak ti kinalukoy mo? Nalawag daytan, sir. Masyang kayo lang kanyak. Ngam sana pamatagti kay papananday ta marikrik nayo. Apay saan nak amawatan? Para kin ka dahito nga raramid. Saan, sir? Saan ko ngayon ay tibagik? Idi baga ti doktor, abaldadon ti asawak. Ngam ay ayak tibagik. Sige, sir, umuna ako. Pakawanan na. Ngala, ituloy tan timangan. Sabay ko ma. Tamawatam to ti amin. Saan ako nung makaibtor pa eh? E di ba lang ipatpatag ko na Romalia. Kat nasaktanak, e di pa nakadoktal ko nga tanasawa na. Kakahasilahan iti den na. Di asawa na. Sana naskal nagsakripisyo. Ara-ara pa apak, ani Romalia tumawawak iti cellphone ko. Ni Joe naman gaya. Hello? Honey, kinailaw kayo ta? Kunakmatkin ka nga adda dinaraya ka meeting. Pasado alas 7 ni tayo napanak iti opisina yun. At apay lang ni Romalia. Kaya't na ano mabalin, kat rin nabiing ag overtime. Tapno dakdakal di masuldo na. Namumla ko ma. Ani Romalia ti kaluwak idirabi. Jonah. Kan isotay ayatak. Nasimbangan ti Toro ni Cardo. Idinto ta saan ka makaturok. Ay, sana pa inakot ko tita ang mga makari. Pakawanan na Cardo. Tanda ni saan ko may parang dagiti matak itay. Ngamawan pasol ko. Saan kanto baybayan? Diyos ko. Duy mo ipalubos ang may kursungak iti basol. Saan ko nga isukat ti kinanamay? Iti panang talikod ko iti asawa. Itay pa yan nakapanaw dagiti estudyante asigot nga agbat patulong kan ka. Nagado ti kayat na ngay padrowing. Apay nakamulang-lang ka pailaan. Nakigdot na nakakita kanya. Sandagay manadamag, ana disgrasya. Kahit dito may sa ako na baldado. Tila ang may saasakam tinapukaw mo.
Adapay lang dagita imam. Dagiti imam ti aramatam mag-drawing saan ka di? Kan nakita matam. Ti panunot mo. Ti imahinasyon mo. Romalia. May malakyan ka, hagsangit kan sapay. Saan ko maarumbang? Ngam nagbali na ka na lupoy. Sika lang ti pangad-adawa kiti keret ko. San lang ati bakik ti kaasyak. Ngam ad-adda ama asyanak kin ka. Kunak, ni Sir Harold ti simrap ti opisina. Si kamat kayam, Jonah. Narwama kami nan adi mangilukat itiri daw na dungteng. Taday tatibili na kanyak. Dayawag ti kinagagat mo. Kanayo na marabian ka nga gawin. Sa sikat ti kanayan ko ang madanon diti opisina. Kasapulan nga minit sa lugagag. Nagtulad kami iditi ni Cardo ang akalpasan ang makaturpo sa kiti koleyo. Ag tinulong kami ang mangisagana iti masakbayan mi. Kadita, tamay sa nabaldado. Awan tinagbaliw. Nasayar kung samat tentirik na, Romalia. Ngam saan kadi nga iti agdama ka sa saad ti asawa? Awan namnama yon, ama addaan iti anak. Nanya ti kanayan ko nga ibagay di ni Cardo, isumatlaan ti ibagakan ka. Ti may salang asaka ni Cardo tinapukaw. Maawatak na niya ti pampanunutan. Ngam masaludsod ko man. Aging ga iti kaano ang makaandur kang sakripisyo. Diya ka mo. Ngam sa anak to nga umibot iti sinapataan mi. Titanay ka la, ti karin-karimi. Diyak ka mo kan ka, Romalia. Ay, maawatan na kumaha, Jonah. Ipod na ngayon ay Harold. Magus-gusto ang magtandag pa siya. Iso nga oray rabiin at tatapay lang dito eh. Silag tibulan. Iso na ranyag. Nangitugot tamat iti makan. Kano kursunadam ti aginom, adamay. Nagromantika niya. Nagmalanggahim nga awan ka di opisina. Inawag kita ni Romalia. At sakit iti pakamkumi ko mama. Pudno, anak umi ko makitangalda. Amom. Ting-ting-ting ti karirik na ni Romalia. Dayawag. Ti kinatibkar na babae. Diya ka mo numahag. Huwan mo talaga akayat na tagpakamartir. Pinadas ko man ti limang abi ti pres kong ngangin. Iti-igitik taltaman. Dinanonak ni tatang. Ay, mas dawak nga min. Kan madanaga na. Tadyak na danon ti asawam di ti balayo, Romalia. Nga madana kay baga kanyak. Nakita da nagpaabagatan. Kita man. No mayat matlang, Romalia. Nagpintasan? May sa lalaki kan babae iti kataltalunan. Yaw awat ti babae ti dawa iti lalaki. Nagpintasan na iti drawing mo? Oray kumawan tinasisita ang papanak. Iranrantak ti sana mapan ito opisina. Tapnosan kami agkita kini Romalia. Rumbang ka di da ito yung aramidak. Rumbang ko ma. Ay pariknak kani panagnak ko tinapudno tarigagay ko kanwa. Ang sari na nawaya. Ngumura may sa nabaldado ni Cardo. Patpat ganlata. Ay, tati na sakit. Romalia, dahil iti tinapili kapag pasyaran ta. Nukas to iti kauro-oras na. Man-mano tagpasyar dito yung Eco Park. Nukas to iti oras. Man-mano. Awan ti makamamo ka dito.
Mariknak aran tayo timang liklik-lik kanyak. Banag ang nasakit para kanyak. Kaya't mo asawan. Nagbidot kayo ti pampanunutan. May sa ti pusok kat na ikarikon iti asawak. Asawak, sir. Nasakit aramid nyo kanyak. Nasisasalangan nga gikatak. Saan? Saan mo aramitan dayta? Nasaan Kasapulang nakto ti na trabaho. makita, malipatan nakton. Saan na nas kinaramitan dayta? Ala, pakawanan na ko ma. Ano amumla ko man kasan mo, marikrigata nak. Noon niya nakarigna kiti kaspikan ka. No apaya santa nagamamoy di balasang kapailahan. Awan ka dit, nalintag a panunot mo. Di adal ka. Apay adi mo amu ti dakas ka na ibag. Ado ti sakripisyo ti asawak kanyak. Asawak. Di mo ka di maawatan dayta. Diyan ka ba na baybayan ti asawak? Nang ronay ta. Tamakita ko nga agtalakan iti bagina. Agpanunot ka kuma. Napanunot ko ti mga ala iti tinaga ka kotse. Tap na ada pangipasyar ko kan ka. No, ada panawin ko. Diyan kamin kaya't mapulkukan ka. Aging gakalaan iti balay. Saan na ka mapulkukan? Naawat kong tikasat ko. Kung kabalak mo ti makapanit ti taltalon, baba ni ti saklay ko. Plano ka diti gumatang iti wheelchair. Tapno saan ka marigatan. Naku nang maminiti na minsan, pasaray mariknam ti panagot o ti may sasakam. Wen, ngam kita lang ti biyag. Siyak ti mangiman maniho idikin ka. Oray kahit ko kumamanan, ti makamaniho. Ngam amok asaanan na mapasamak dayta. Apa yan sardo mo ti agpinta? Oh, Nagpinta sinto ko ta akan bas. Anya ka di dayta? kita. Oh, Napintas. Kasapudpud no. Ada ulap iti ngatuan ti igit ti baypay. numiraan man na imbag. May sadakkel nga ima. Nakatanggaya dakulap. Kasla dayta ti dakulap ni Apo Diyos. Nagpintas ti kayat mga ipasimodagi ti daytoy a painting. Adda na dong mga ima asaan to'y makita. Iso dayta ti ima ni Apo Diyos. Oh. Apay mo tayo nagluluwa ka ng marakop kanyak, Jonah. Saan ka kadiya maragsakan? Kaslasanap may lang nga mamati. Agyaman na. Nakaragragsakan lang unay. Makalwak itiragsak ko. Panawan na namang net dahil tapno nalinlintag ti pagturungan ti biyag ko. Pampanutag nga gayan ayatan. Gaputad na pasamak idi kadata. Oray na minsan ka. Saan mo nga inyibkas ngay ayatan na? Numalagip mo pa eh. Saan lang anaminsan ngayon bagakan ka? Saan ko kitawan? Nupay arapaap ko ngay kasarnak. Jonah, saan nga umanay ti balikas? Apeng peksahan iti panagayan. Dahil ito mo ka pamanagnag. Nisong ay kasar ka. Itay pa yung orayan na kanitatang Romalia. Nastahaw no napanam. Kat amo namat ngawan sa mo ita. Numanon nga daw akan ayon nakang mamayo. Ada na minsan adyak kinabailan. Kat naawatan nakmat adyak kinabailan ti simrek. Iso na pa nakiti doktor. Kat anya ti ko na ti doktor na. Maragsakan nak anang ipadamag nga danton apo kuyo. Anya. Matungpanan ti anabayang nga rapaap ni kinikanto. Maadaan kami ni ti anak. Oh, Romalia. Na si Pela ti Diyos ka data. Kat jaknam naman. Amadaan ta itanak. Tapno naragragsak ta. Kablawan ka, Romalia. Sabay ko ma. Tamaadaan kami to agagos iti anak ni Haron. Kaya't mo asawa, nagkasar kayon?
Kablawan ka. Agyamanag. Kat masapol nga dakan to ha. Daraan yung kini Cardo, ti kasarmi. Pakaydayawak. Saan ka kumama sa asay, Romalia? Ipamuspusa ka makadum ni Cardo at dumaray ti kasarmi. Apay kumama sa Iraq. Agsasarita kay pailaan kita sumbatak da ito'y awa. Agyan mo naglawan na, Romalia. Linaw-lawagam ti panunot ko. Amok, nagbaling to ang saya at nga asawa ni Jonah. Naimbagmot ni Harold. Babanda iti artificial asaka, nginsakot na kanya. Kasla, agbalinak man na normal. Naa sila unay ni Apo Diyos kadata. Nadagsun timpain na panubok. Wan, impagarup ko idi, akamaudyanan ng ti amin, nga magyamanak iti kinaanos mo. Saan ka nagbalbaliw iti laksi di ka sa sahat ko, Romalia? Ay ayatin ka. Jacket ang mapugaw ka. Wan, Awan ti sa mirap. kitagyamanak. Tadda ti apo, anang tarabay kadata. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.